Thangdi Shaiman bai shidi O mare shong sinir baidi Siri sitini chini maneiro Rabja warja warumi maneiro Lahanga pinjrati singno Khoturuk sempai se khongno Pogita Thangdi jadu shong Pogita Thangdi Pogita Thangdi salai shong Pogita Thangdi Pogita Thangdi baya shong Pogita Thangdi Pogita Thangdi jadu shong Pogita Thangdi Maidamani dolkania mai phura mayangku Mai shumani dingi mai chomani baili Ukhomani daborok mai tangmani damra Awan sukmani resam romo mai re tama phura Pogita Thangdi jadu shong Pogita Thangdi Pogita Thangdi salai shong Pogita Thangdi Pogita Thangdi baya shong Pogita Thangdi Pogita Thangdi jadu shong Pogita Thangdi Raja kho noyuma jilingma okhupoi terai ma saima obono sini hani kothuma odabubo tongthok thang laibuma Mukumung chini laibuma Jadu kolija lebang mamita musamung ro Abo bai se sini sini mo Ganti kharo Suran Debbarma Binti rang tang regenai risa abo se sini kan mung sumu O takuro tapo bai khodi O bukhuro Pogita Thangdi O kiting shong Shaiman bai shidi O mare shong sinir baidi Siri sitini manai khnai ro Bupang wapangni tangjang maneiro Sokha se sing sokano Resami shoro shomamno Pogita Thangdi jadu shong Pogita Thangdi Pogita Thangdi salai shong Pogita Thangdi Pogita Thangdi baya shong Pogita Thangdi Pogita Thangdi jadu shong Pogita Thangdi Jotono bisikitalni hambai te khulumbai kha जों अ कायसा दिनै सिरि सिटिनि माने खोनिनो ते जों कायसा रोजाब मुं रोजाब लायखा ओमफ्राय दिनै म रोजाब मुंनि उद्देश्य ओमफ्राय जों दिनै सिरि सिटि दिनै कालचारेल बा हुकुम मुकुमुनि माने खोनै गोमाजाक माने खोनै रंनो तयै बा सिनिरि नानि बागै जों अ रोजाब मुंनो जों जत पालखाय रोजाब लाय माने Sini o jaga to sini team rok जों खरौ ब्रिसिं सिबाव ताई खरौ निंके sini sar koren ke sini sar Dharmendra ro sapalia
haipun borok no belai na hamai maya foro tani bagui ingke sungno jora romani bagui borok asuk struggle o video no sungno logi o rukha haike free kha abon bagui borok no hambai abo tabuk norok ni support nango norok chuba khese haike be norok hamja kese sung tini strai rok no sung o mani rok no sung nubi manai haike sung manja ke tabu to kubang mani no bumung bo manbaya haike ba kubang ma sini munggo manbaya abon bagui sung o video ni bisingtei kisa sa jotono no next generation no sini renan bagui sung o video no sung khlai sini o video ni main motif ungkha o cherai rok no tabuk ni je next generation ni cherai rok bahai kai sini o kamai thamani manoi khanai rok no sini maya angkai bong no sini nani bong no sai tor nani bong no introduce khainani angkai te kaisa kong khangkai jeng obono preserve bo khainani try khainai o cherai rok no tai sini okra chakrani bisingo bo je 80s 90s rok kamani borobo saimi atongo angkai borok no bo chung obo o video ni thutei jeng sini nani saimani nani bagi kai tor lai khana angkai asuk no hambai